Hakchangi arumba helabadi type 2 diabetes heart ki anaba stroke blood pressure wangba amadi cancer makal kaya naraknaba machak ama oihalli haina akangahayshingna fongdorakli akangahayshingna fongdorakpagi matung inna hakchangda fat ki saruka hene hengalakpana metabolic function da awonba kaya laktuna chronic inflammation thokanbaga loinina hakchangi kayat ayambada shokalai hakchangi arumba hengalakpana chenaba hotnabada heart ta akan basafu pirai masina amu heart ta coronary artery disease natraga heart attack thoknaba machak amu oihali ka hena noirakpana bad cholesterol amade triglyceride wanghali hakchangi cells singda insulin resistant oihalakpadagi type 2 diabetes lai liver da fat ka hena tungshinduna leirabadi fatty liver oihalai ka hena noibana kidney da su ahen basafu piduna kidney sing na halaknabagi machak ama oihali hakchang lumbagi chang ka henba miui singda gallbladder da nung leiba amadi chakhaugi marida anaba kaya lakhali nakal amaromda hakchang ka hena lumbana osteoarthritis sleep apnea asthma amadi makal makha kayagi cancer ga loinana pukning wakalgi oiba anaba kaya su lakpa yai haina akangahayshingna makhatana fongdoknarakli